ka siar thawk ding ih 10 tiang ka siar ding. Cule kan hnen ih thuphuan suahmi a ropi tuk ruang ih keimah le keimah ka khaisang awk lonak dingah ka titsa ah hling pek a si. Cuih hling cu kutthlak i hnawttu Satan palai a si. Cule sang tukah ka ret aw pang, culole sang tukah ka ret aw pang ding. Cuih hling cun i suahsan dingin Bawipa hnenah vei thum ka rak dil. Cule Bawipa in ka hnenah, "Ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk, ziangahtile ka cahnak cu cah lonak ah hin famkim ko tuah a si," tiah a ti, i ti. Curuangah Khrih huham cu ka parih a um ringring theinak dingah ka ṭonṭaihnak pawl ah hin lungawi zetin tluang ka khong sawn a si. Tluang ka khon sawn ding. Curuangah Khrih ruangah ṭonṭaihnak pawl ah siseh, mawhthluknak pawl ah siseh, tlaksamnak pawl ah siseh, tiduhdahnak pawl ah siseh, vansangnak pawl ah siseh, ka lung a hmui a si. Ziangahtile ka cah lo tikah ka cak ṭheu a si. Baibal kin siar hnakin veksen vumah a thar in hmuifu umtu seh. Thla kan cam pei. Bawipa, na thu a nungmi a si, in zaangfah leh hram aw. Kan nunnak ciar ah hna ṭuan awla na thu a mawinak le a thawtnak tu ni ah in tep siang hram aw tiin zaangfah lo dil in Jesuh Khrih hming in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Zovek pawl si Pathian in a hmang ṭheu. Pathian mi hmanmi hi zovek pawl an si ṭheu timi hi sut awk sehla kan sang thei thluh ding, nain kan sangmi cu a dangdang ding. Pathian mi hman cu rawl ul tam male, asilole Pathian mi hman cu nun thlan awk male, asilole Pathian mi hman si dingin cun nufa tla tlan dan ih Pathian hi pakhatnak ah ret male tiin tla kan sang ding minung tampi in. Asinain cumi cu a si maw ti a si le a si ko nain a si thluh lo. Khakha Pathian mi hman kan suak theinak ding ih Baibal in zirhmi a si thluh lo. Tuni ah cumi Pathian mi hman kan si theinak ding ih a ṭul bikmi timi thulu thawn thazaang kan lak tlang ding ih Doctor Sui Lian Mang kan thei ding ih hitawk ah tla ra ih Rokma tla amah le director pa in Rokma kum 2 sung kan zirhmi tla kha in petu kha Doctor Sui Lian Mang a si. Khami kha a tlangval lai ah Sia Biak Lian a thlun ih amah ih tetti khanmi a si. Sia Biak Lian in a thlunmi pawl, tu a rongbawl ṭhirual pawl kha thu pakhat ciar a sut hai. Khami ah nang ziang na ṭuan ding, Lal Eng Lian, kei cu singer rori si ka duh a ti. A ṭha a ti. Cun pakhat a sut lala, nang teh pastor ka duh a ti. Cun pakhat a sut, kei cu missionary rori feh ka duh, Kawl lakah rongbawl ka duh. Nan ti ṭhat thluh a ti. Cun Sia Sui Lian Mang kha a sut tikah, Sui Lian Mang, nang teh ziang na tuah ding, ziang si, Pathian hnenah thla kan cam ding na duh bik a ti. Kei cu Pathian mi hman si ka duh a ti. Na va ti ṭha ve an ti, Pathian mi hman si dingin thla an cam, nun an thlan aw, cumi zan ah rawl ul in. A cu ngaingai Sia Sui Lian Mang cu Sia Lal Eng Lian tla thlasak lamah, thlaphuah lamah Pathian nih thluasuah a rak pe ngaingai, an thlacam Pathian nih a sang ih. Cuvek thotho in pastor hlawhtling zetzet Sia Lian le pawl, Sia Hla Ling le pawl an suak ih, pastor hlawhtling le kawhhran founder ah tla Pathian nih a hmang ngaingai ko. Cumi lakah Doctor Sui Lian Mang kha a thlacam vekin Pathian mi hman si ka duh ti a si tikah Pathian in a hmang ih pastor a tla hmang, Bible lettu a tla hmang, missionary a tla hmang, cule director a tla hmang ih tuni ah hna tampi Bible tlawng founder a tla hmang ih Pathian mi hman rori ah tuni ah a cang. Cumi cu Pathian mi hman umzia. Pathian nih in hmang phot cun a sungah hin thil tampi thluasuah hi a fun khawm aw cia thluh tikah hin Pathian mi hman si hi a va hlu tak em. Pathian mi hman si ding hi a va duh um tak em. A thil dang hmuahhmuah hnakin a Pathian hnaṭuan hmuahhmuah cu a sunglawi thluh ko nain Pathian mi hman si cu a sunglawi thleice cuang ih cumi Pathian mi hman kan si theinak dingah cun in ziang pawl a ṭul timi hi mitu Bible ah hin in zirh ih cumi cu tuni ih kan tarlang dingmi te cu a si. China ram ih missionary hmingthang le kan kai kumkhua san cem hlan, leilung tlun a cem hlan tiang kan sal ringring dingmi pa cu Hudson Taylor a si. Fangkhat hman nei lo rori in missionary hna a ṭuan. Thihcilh rori in a ṭuan, cu hnuah Pathian ih thluasuah a pe, nasa zetin China ram ah kawhhran dintu le China ih cozahpi rori hman hi linglet ko tuah thei bantu. Tuah hin China hi communist a si nain tampi democracy, tampi zalennak hi a feh phah. Cumi cu himi Hudson Taylor pawl ih, Hudson Taylor ih hnaṭuannak a rah suah a si kan ti le a sual lo ding. Cumi hna a ṭuan ih nasa tukin a hmang ih kawhhran a din ih China ram ah kha tluk ih ram thim ram pit ah cun in Pathian nih a hmang. Cutikah Scotland ah voikhat cu a va tlawng ih pastor pa in, "Hudson Taylor, Pathian nih a lo hmang tuk lawmlam. Ziangah so a lo hmang hi tluk lawmlam in? Cule a lo hmang tuknak ah hin na hngal ding ih na tlu pang ding khal ka phang," a ti. Pastor pa ka lung a awi tuk. Asinain maw, Pathian nih i hmannak a san bik ka theihmi ve tawk cu, ka theih ve sunmi cu Pathian nih mi fate zet le mi aa zet hi hman dingin a hawl a ti. A hawl, a hawl tikah keimah hi rak tong a si a ti. Mi aa zet le mi fate zet hi hman dingah a hawl ih cucu keimah Hudson Taylor hi i tong ih i hmang ih China ram ah i kuatmi a si. Curuangah keimah ka si lo, kei cu mi fate zet le mi aa zet le mi tenau zet hnamte ka si. Asinain Pathian nih cuvek minung hi a hawl ih tuni ah tla a hawl, cumi ruangah si Pathian nih i hman. Keimah khal ka missionary ṭuanpitu dingah cuvek minung lawng si, mi tenau le mi fate si ka hawl rero a ti. Cucu himi Baibal ih mitui kan siarmi ka cak lo lai ah ka cak a si. Aw, hling um cingin Bawipa hnenah thla ka cam nain cumi hlingpi thawn cun Bawipa nih i hmang thotho a si a timi cu mah lam si nawn loin tenau zet ih hmu aw ih, fel lo zet ih hmu aw ih, thiam lo zet ih hmu aw ih, mi hnak ih tang zet ih ruat aw cingin Pathian nih mi a hmang ṭheu a si ti hi himi thu pawl ah hin kan hmu rero a si. Curuangah Pathian ih mi hman kan si dingah cun in tenau hi a rak ṭul tinak a si cu. Pathian in in hmang theinak ding a si ahcun in mi santlai lo zet tla kan ṭul a si cu, asilole Pathian in in hmang theinak dingah cun hling nei tla kan rak ṭul ding ti hi himi Baibal ah kan hmu theimi a si. Pathian ih mi a hmang ding tik le hi tulai tampi kawhhran ṭhangso kan timi minung dan in le member pung dutdo le ram la dutdo ti minung dan ih thluasuah dong kawhhran pawl kan zoh tikah hin Pathian thutak ngaingai ngur ngau a sungmuril ih feh hi a mal aw zet ih ziang sawn a si ti si le, tisa duhnak le leilung tlun ih kan sinpinak ding fangfang lawng hi an phuang tikah minung thinlung ah la tuh. Ziangahtile minung zate hlawhtling kan duh tikah cumi hlawhtlingnak rori hawl in kawhhran hi a pung rero ih riahsia um za zet a si tu san ah hin. Baibal in zirdan cu cumi lam a si lo ih harsatnak hi tong lo ding, harsatnak hi luat ding hi Pathian nih in tumtahmi a si lo ih harsatnak sung ihsin Pathian hming sunglawi ih Pathian rinsan ngam ding hi Pathian in tumtah ringringmi a si ti hi himi Baibal in zirh duhmi a si. Sadrak, Mesak, Abednego pawl tla kan thei kha thuanthu in. Meipi lakah khan in a thlak a si, harsatnak ah a thlak, mualphonak ah a si a ret Pathian in. Pathian nih a luatter thei lo maw tiah cun thei tuk e, meisa thamtham tla cu. Asinain Pathian in a thlak hrim a si. Cumi meisa lak rori ah amah in a umpi, kang lo le, har lo le, buai lo le, meisa khu man rim nam lo ko in a tuah sawn cucu tuni ah Pathian in zumtu nun ah in tuah rero dan tla a si thotho. Harsatnak ihsin bur ti dawi bang ih luat ih, fianhrial ih um ding hi in duhsak lo ih, harsatnak sung rori ihsin Pathian kan thangṭhat thiam ding, harsatnak sung rori ihsin Pathian kan rinsan thiam ding, harsatnak sung rori ihsin Pathian zaangfahnak kan siar thiam ding hi Pathian nih in duhsakmi a si. Cucu Pathian mi hman suaknak tawh muril le a tumtah bikmi a si ti hi, hi Baibal ih in zirh duhmi a si. Baibal sungah kan lut ding ih mitui kan siarmi hi tawkah hin Paul in keimah le keimah ka khaisang awk lonak dingah ka titsa ah hling pek ka si a ti. Hling pek ka si. Himi hling hi Baibal thiam pawl in an chui ciamco ih an dang aw thluh si. Commentary hi pariat lai ka nei ih phone sung ta thaw cun 14 lai. A cumi hman cu commentary ṭha, conservative le Pathian mi hman Bible, biblical rori fehmi Ryrie ti vek pawl, Matthew Henry ti vek pawl, cule, Doctor Zuck ih, tu, Dallas Seminary ih an suahmi pawl hi ka zoh ih an bang aw lo thluh, ka awl aw ka song himi hling. Unau le nu maw, commentary tla hi ring tuk ding a rak si lo ti hi ka rak thei vivo. An a hrekkhat in himi hling hi pumpi nat gastric a nei si ding. Cumi gastric a nei ruangah khan rawl khal ṭha tein a ei thei nawn lo ih, a hling bangin a sun ringring tikah a buai ringring a ti a awm zet. Pakhat ka siar lalai malaria nei si a ti. Sermon lai tla hi curuang a khur ciamco ṭheu ih a sermon hi a hnai hnok ringring a ti a awm zet lala. Pakhat ka siar lalai a si lo, a phur a rit tuk ih a thin pressure a tam tuk ruangah a thin a bang tuk ih, a khualtlawng le a tam, a taksa le a bang tikah khami kha a si an ti. Cucu Pathian mi hman pawl ih nganmi thlir a si. An bang aw lo, an bang aw lo thluh a si. Khalam cu ret hrih sehla, ziang si hitawk ih hling a timi? Hitawk ah ka titsa rori ah hling i retsak a si a timi hi ziang a si ti a si le, Bible in zirh dan fangfang lawng in rel mai sehla, a cumi a si ti thiam bik cuh lem lo in, Bible ah hin a relmi, himi kan siarmi bung 12, Hlan bung 11nak ah hin a rel ih cumi hling, a nai bik cu 11, Korin kuat hnihnak 11:22 ihsin 27nak tiang ah khan a taksa rori a tuarmi pawl a rel. Cumi cu vuak a tuarmi pawl, vei 39 rori vuak, cun a thi zo tiin thlon tla ka tuar a ti. Cun, hei siar sehla maw? Khrih rawngbawltu nan si maw? A zaten ṭong men sehla kei cu annih hnakin ka si sinsin. Annih hnakin ṭuan bang sawn, siar cawk lo vuaknak, annih hnakin thawngtlak liauliaunak, vei tampi thizikte ih umnak tuartu ka si. Vei 39 vuaknak kha Jew pawl hnen ihsin ṭum nga ka tuar, fungfek in vei thum vuak ka si. Vei khat lungto ih den ka si. Lawngsiatnak vei thum ka tong, ni khat le zan khat sung tifingriat parah ka rak um. Atu le tu khual ka tlawng, tiva pawl ah ṭihphannak, suamhmang pawl hnen ihsin ṭihphannak, ka mi pawl hnen ihsin ṭihphannak, Gentile pawl hnen ihsin ṭihphannak, khuapi sung ih ṭihphannak, ramṭhing ih ṭihphannak, tifingriat ih ṭihphannak, unau deuh pawl hnen ihsin ṭihphannak pawl ka rak tong. Bang zet ko hnaṭuannak le nasa zet ih hnaṭuannak siseh, atu le tu it lo ih kilawknak, rilrawng le tihalnak, atu le tu rawl lo ih umnak, khuasik le hnikpuan lo ih umnak pawl ka rak tuar, taksa physical hlir a si. Curuangah hitawk ih Paul ih a tuarmi hi taksa lam nasa zet in a tuar, himi hling hi taksa lam a si ti cu fiang zet in a lang thei. Asinain malaria maw, pumna maw, a mit lam a ṭha lo maw, a ziang kha cu a lang lo ruangah rel lo mai sehla. Cule 28nak ah moral lam hi ruahnak lam a tuarnak thu a ngan ih, hi bang a lenglam thil pawl hlei ah a ti. Mitui a relmi pawl hlei ah kawhhran pawl hmuahhmuah ka ngaihtuahnak in in nen a ti. A thin a bang ringring a si. Curuangah ka sim duhmi cu ringtu kan si tikah hin harsatnak le buainak le taksa lamah siseh, thinlung lamah siseh, luat ververnak ding, hlawhtling ringring ding, a sinpi ringring ding ti hi Baibal ih in zirh dan a si lo ti cu tuni ah Thlarau Thianghlim fimnak lo pe cio hram seh. Hitawk ah fiang tukin kan hmu a si. Cumi hling in pe a ti. Tuni ah kan hling cu a bang aw lo men thei, hitawk ah Paul in a relmi hling pawl cu kan siar zo ih, tuni ah na hling hi ziang a si? A innsang nuam lonak tla a si thei, asilole nupa rem awk lonak, nufa pafa sinpi lonak maw, rualpi sinpi lonak maw, silole hnaṭuan sinpi lonak maw, asilole mahte ih lungawi thei lonak maw ti vekin, kan hling cu a um cio ko ding, unau le nu, sut aw sehla hling tampi kan nei ko. Cumi kha Pathian nih phawisak ih, cumi kha phisinsak thluh ih, a verver, a sinpi zet ih, um ding kha in duhsak lo ih, cumi hling lak harsa cingin Pathian thangṭhat theitu nun ngah ding kha in tumtahsakmi a si ti hi, hi Baibal ah fiang zetin kan hmuhmi a si. Kan kawhhran hrangah hling teh ziang si pei tuni ah? Pathian zaangfahnak in hi tukum cin tla cun kawhhran nuam zet ah Pathian nih in tuah ih a buainak ding pakhat khal um lo khop in tuah hin. Hallelujah! Pathian lamhruainak si hi vek tla hi. Ruat sehla ṭhangso sinsin ko fawn, buainak le um lo sinsin fawn vek ih kawhhran a feh rero tla ih Pathian zaangfahnak kan co zet a si. Ruat le a tam tuk, ka thuhmaihruai ka rel vekin kei ka ṭap rero ṭheu si, thla ka cam le kan kawhhran vek Pathian in hruai dan ka ruat tikah. Asinain kan sinpi thluh maw tiah cun sinpi lo tu tla ziang kan phur a rit pei. Hrekkhat in kan bill hmai, January thla ih cun 2800 kan pe ding, cumi maw kan phur tla a rit ding maw? Asilole minung duh ai in kan mal deuh maw tla hi kan phur ritnak, kan hling tla a si thei. Sinain Baibal ih in simmi cu hitawk ah cuvek pawl kha, member tla hi pung luai lo ding tla hi kan duh men thei e, Pathian thil a ti thei ruangah member tla hi 200, 300 tla hi si ve sehla maw? Khale kan nuam deuh dingah kan ruat tla si men ding. Asinain Pathian nih in tumtahmi cu cucu a si lem lo ih, ngaingai ten ka ti ṭheu, member pung tla hi ralrin zet a ṭul. Lungrual lonak le rawngbawlnak ih in hnaihnoktu ding, ke in kalhtu, thang in tohtu ding vek tla an si pang dingah tla, ai tla cun, pung lo kha a duh um sawn. Tu vek te kan feh mi siatsuah. Amah lawngte hnaṭuannak ah in bawmtu ding, asilole, Pathian sunlawihnak ding ih thazaang, ṭuantlang, luangtlang theitu ding member kha cu kan duh ve, duh tuk e. Curuangah ka sim duhmi cu kawhhran phurrit pawl khal hi, kawhhran sinpi thluh, felfai thluh kan thin, tlamtling kan duh dim a kimmi kawhhran cu a um lo ding, khuitawk hmun khalah. Billy Graham in kawhhran famkim, kawhhran ṭha cu van lo ah kan hmu lo ding a ti. Cucu ka pom dan a si. Harsatnak tete, phurrit tete cu kan nei ding. Asinain cumi pawl kha ziangtin kan phisin ding, cumi lak ihsin Pathian duhzawng in ziangtin kan feh ding timi te hi tuni ah kan phorh lang vivo dingmi a si. Cumi hling cu kan nei thluh, harsatnak kanmah tawk cio in kan phur, cumi cu ziang ruah Pathian in pek hrim a si ti a si le, hi tui Baibal kan hmuh vekin, unau le nu, Hallelujah ka ti le amen a ring lo tuk. Bawipa sunglawi in um ko seh ti khal le a ring lo sinsin. I ka ningzak keimah ten, curuah ka hmang nawn lo ding ti tiangin ka ruat. Online ah voikhat voihnih kan thlah ṭheu tikah, ka zoh sal ṭheu tikah, amen a aw um lo. Keimah lawng phur zet hallelujah ka ti, amen um lo. Nauhak aw lawng um. A sinpi lem lo si. Aw, ziangkhal le, nan ka in tla suak ve rengreng sehla aw, Hitawkah ziangah kan thling in pek hrim ti a si le timi a phi nambat 1. Zaangfahten in cawng pei, keimah le keimah ka khaisang awk lonak dingah ka titsa ah thling pek a si. Cucu ziangah thling in pe hrim ṭheu? Kan hngal lonak ding, kan tluang khawng lonak dingah a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Ka lungawi. Curuangah hitawkah hin minung cu hngal kan ol zet cu minung tluk ih memory sia hi a um lo, thil kan hngilh cingcing a si. Malte thil kan ti fuh deuh le hi Pathian nih in tuahsak, Pathian hnenah thla kan cam ruangah kan hlawhtling ti kha kan hngilh ih kanmah tuah kan ret aw ringring cu credit kan lak ringring. Kha kha Pathian nih a duh lo bikmi a si ruangah kan tluang khawng lonak dingah harsatnak thling in pe hrim ṭheu a si. Ziangah Pathian mi hman kan si theinak dingah, Pathian duh zawng ih kan feh theinak dingah, Pathian kan nun ih a sunglawi sinsin theinak dingah, Pathian in hmang sinsinnak dingah kan nunnak ah thling a um ṭheu a si. Satan kha a hngal ruangah a si kha maw? Satan a cannak, Lucifer kha Satan a cannak. Ziang maw? A tluang khawng, Pathian hnak ih si deuh a duh. Minung pawl sual kan lutnak tla tluang khawngnak thotho a si. Pathian tluk ih um duhnak, Evi kha Pathian tluk rori sa khaw um duh ve, a la a nasa dan hi a sual. Satan in a bum tikah a lo ei siang lonak san cu amah na bang ding a thei ruangah, a duh lo ruangah a lo khammi a si kha, a ti. Cucu a awi cu, cu Pathian bang ding tete tiah a eimi, Pathian bang duh a si kha. Tluang khawnnak, tu kan sinak kha duh thusam lo ih cun hnak ih sang deuh ih um duhnak kha. Khami in khamtu dingah, khami stop, break in uksaknak ah hin harsatnak hi in pek hrim ṭheu a si. Cumi harsatnak cun tluang khawng thei lo dingin, cumi harsatnak cun Pathian lawng rinsan thiam dingin, cumi harsatnak cun Pathian kan naih sinsinnak ding, Pathian lo in ka cang thei lo ti ih kan um theinak dingah hin, kan nunnak ah hin thling in minung hi hngal kan ol tuk. Midang cu rel hlah, Pathian ih mi hman David siangpahrang rori tla kha hla tampi a phuah, ṭha tuktuk Sam hla pawl a phuah, Pathian in a hmang, Pathian ih thluasuah a pe, a nasa tukin mi ropi a si David kha. Ka tlu lo maw a ti lai, a rak tlu ve ziar si. Cumi cu ziang maw? A hngalnak te kha a lut thlang ih theih lo lai ah Satan in, ka ram ah raldo thei minung paziat so um, patling pacang ṭha paziat so a um ti tla hi thei a duh thlang. Kha tikah cu siar uh a ti. Ralrin pek cing rori in siar thotho uh a ti tikah a siarter ih a tluang khawng a si, a hngal a si. A rah cu pulnat a tlung ih ni thum sungah minung mipa pacang ṭha rori 70,000 an thi kha kan thei ciami si. Ka sim duhmi cu maw, kan hngal ding hi Pathian nih in siang lo lawlaw, mi hngal hi Pathian nih a hmang thei lo. Pathian nih hmangmi cu mi santlai lo, mi fatete, Pathian lawng rinsan pawl, Pathian hnen ih tulu dor ringring, a tangdor minung lawng hi Pathian nih a hmang ringring a si ti cu Bible a zate, minung zate kan hmu theimi si. Tusan ah tla cu ti thotho a si. Curuangah na hngal pang maw, ka hngal pang maw, unau le nu, cucu kan tlaksiatnak ding zur a rang bikmi si hngalnak hi tlaksiat. Leilung tlun ih Pathian mi hman John MacArthur cun hitin a ngan ih ka duh zet. Kan ṭong in ka ngan ruah, kan ṭong in ka siar ding ih, hniacuhnak tu phathnak hmuahhmuah ih a thuk hmun ber ih, hniacuhnak tu phathnak hmuahhmuah, phathnak hmuahhmuah tu tam ze, phathnak hmuahhmuah ih ei a thuk hmun ber ih, tluangkhawngnak tu sual ei a thuk hmun ber ve thung ih. Curuangah maw, miṭha timi hi thil dang a si lo ti a fiang zet himi Pathian mi hman ih a relmi. Cumi cu miṭha timi hmuahhmuah a thuk, a hlutnak bik cu tangdor nun a si. Cuvek thotho in sualnak hmuahhmuah ih a tawpkhawknak bik khal hngalnak a si. Curuangah kan hngal lonak dingah hin harsatnak thling tete hi in pe. Kan thling tete hi curuangah tu ni ah hin siar thiam in kan thling ruangah Pathian hnenah lungawi thu sim thiam uh si. Cucu Bible in in zir dan a si tlat mai si. Himi John MacArthur thotho in curuangah a duh tuk ih hitin a ngan Mirang ṭong in, Throne of Grace a ti. Cumi cu hling zaangfahnak a ti. Curuangah harsatnak kan comi hi Pathian, harsatnak kan tonmi kan hling tete hi Pathian hnenih kan comi zaangfahnak a rak si sawn ziar a rak si cu. Curuangah thanau nawn hlah si ka bo ah cu, ka nunnak cu a har tuk aw, a kei bik cu ti kha Bible in duhsakmi a si lo ti hi fiang zetin kan thei thei. Pahnihnak ah ziangah hling in pek hrim ṭheu ti a si le Pathian thawn kan nai awk theinak dingah hling in pe hrim ṭheu a si. Cucu Pathian mi hman kan si theinak dingah. Kan zaten kan siar tlang sal pei in cawng uh zaangfah ten cui hling cun i suahsan dingin Bawipa hnenah vei thum ka dil a si. Kha. Hling a nei hlang, cutikah cun thil dang ti ding a thei nawn lo tikah thla a cam ngur ngo a si. Curuangah hin maw kan harsatnak hi thlacam in thawtertu a si. Hallelujah. Thla kan cam thei, thlacam, curuangah ralring uh maw? Thlacam nun nei lo pawl, thlacam thei lo pawl, tu na harsatnak hnakin harsatnak ah Bawipa na lo hruai ding. Ziangah thla kan cam theinak dingah a si. Ziangah cucu thla kan cam le lawng hi kanmah Pathian power a lang ṭheu, thla kan cam le lawng hmual a nei ṭheu. Pathian in hmang thei ṭheu cu lawngah thlacam lo minung Pathian mi an um dah lo. Thlacam lo minung Satan nih a ṭih lo lawlaw, a rualpi ah a hmang sawn riangri, a duhduh in a mawng. Mizan ah ka ti zo, thlacam, thla kan cam lawngah hin Satan hi a khur ih, thla kan cam lawngah hin tisa le Satan hi kan neh thei a si. Hallelujah. Curuangah hling kan neimi hi Pathian thawn nai aw te um, nel aw zet ih um theinak dingah in pe hrim ṭheu a si ti hi Bible in zir. A har ngur ngau ṭheu ti uh law, thutak sim hi cu a ngaitu tla nan har ding ka ti. Nan sim a ṭul si. Bible in zir dan a si. Thlarau ralthuam pawl kan thei ding a ṭha zetzet in pe. Ka feh ruangah sermon a rei ding tinak si lo, rei lo ding tinak sawn si. Thlarau ralthuam paziat a um, pasarih a um a si. Taikap ah thutak, awmphaw ah dingfelnak, kedawl ah, kedan ah Pathian thu timlam awknak, lukhum ah rundamnak thir lukhum a ti kherkher, a ziangziang khal ih hlehpet nawn lo dingmi thir lukhum khum uh a ti. Cun Satan hngawng tisa vikvak ti theinak dingah Bible thutak keng uh a ti. Bible rori keng uh a ti. Cumi hnuah a zate nan thuam awk thluh hnuah thlacamnak in cumi cu tuah thluh uh a ti. Curuangah a thupi bikmi cu ziangtlukin a relmi cu ziangtlukin thutak ah kan um, ziangtlukin dingfelnak ah kan um, ziangtlukin Pathian kepha ah Pathian thu timlamnak kan hmang aw, ziangtlukin Bible kan thiam khal a si le thlacamnak in kan fun lo a si ahcun hna a ṭuan lo tinak kha khami Bible Efesa 6-nak kan zir thei. Curuangah thla kan cam lawngah hin maw Pathian mi hman kan suak thei? Pathian mi hman kan ti tikah ka ti kha, thluasuah a kim thluh cia ka ti kha. A zaten kan duhmi tla um thluh, Pathian mi hman kan si phot cun. Curuangah hling kan neinak cu Pathian nih hling in pek hrim ṭheunak hi cu a fiang zet a si. Amah thawn nai aw te kan um ih thla kan cam ruangro theinak dingah a si. Pathumnak ah ziangah hling in pek hrim ṭheu ti a si le, hitawkah a phi a um ih in run cawng le pei. Cule Bawipa in ka hnenah, ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk. Ziangah hling in pek hrim ṭheu ti a si le Pathian ih zaangfahnak kan siar thiamnak dingah a si. Curuangah maw, tuni ah kei cu ka sinpi hnuah, hling ka nei nawn lo hnuah, sum le pai ka nei hnuah, ka fimthiam hnuah, ziangmi hnuah Pathian rong ka bawl leh ding na ti si le, ziangtik hmanah Pathian nih a lo hmang dah lo ding. Amah lawngte cumi hlingpi thawn, santlai lopi thawn, "Aw Bawipa, kei zianghman ka si ual lo. Aw Bawipa, na zaangfahnak sawn aw, nangmah lo cu," na ti a si le, na harsa le na aa le na thiam lo cingpi in Bawipa nih a lo hmang duh a si. Hallelujah. Cucu ziangah hling in pe hrim ṭheu ti si le, a zaangfahnak kan siar thiamnak dingah a si. Kan siar pei uh, Pathian ṭhatnak ih kan tlun ih a zaangfahnak pawl ih siar hnik uh si a tam tuk so kho. Kannih USA ih ummi Laimi pawl tla cun a tam leh cuang ding ka zum. Kawlram lam kan harsat dan pawl ruat sal hnik sehla, a keimah rori khal hi Malaysia ka um lai hman khi ka mitthlam ah a lang ṭheu ih, mawṭaw mawng vek tla ka rak si ta ih, ciarbek lak rori ah mawṭaw siat le ciarbek thawn, mawṭaw siat le kuah tum pipi ka in paih sau pipi thawn ṭhuk ṭhuk dir ti vek pawl ka ruat sal hi tawk ah hin kha vek dir a um nawn lo, ziang vek hnahar khal siseh. Tuin hnahar bik cu phawn 60 khai kha si mai. Curuangah siar ding sehla hi Pathian zaangfahnak hi tawk ah khal hi Paul in a thei ngahmi cu, aw, Pathian zaangfahnak. Himi ah hin a ruat aw ko ding ka zum. Amah a hlan lai ah a nun hlun, kawhhran tiduhdahtu a si zia le Pathian pungkantu a si zia pawl kha a mang ding ih, aw, kei Pathian ih hman tlak lomi mi ṭha lo pa tla hi Pathian in apostol ah i hmang, dungthluntu ah i hmang. Curuangah Timote ah tla cun kei tluk ih tenau, kei mi tenau, apostol lak lai siar tlak lo mi fate bik hi a ti awknak. Zaangfahnak a si ti a thei tuk. Zaangfahnak ruangah a si rong ka bawl thei ti kha a thei tuk hi tawkah ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk. Salm number 34 ah cun Pathian ṭhatnak hi in cawng uh, Pathian ṭhatnak hi nanmah te ciar in siar hnik uh. Khakha kan nunnak ih a ṭulmi si. Himi Bible ka siar tinten ka nunnak hi a pawng aw ringringmi cu ziang a si ti si le, Indianapolis hi kan pastor Sia Kalep ih in sim ṭheu, in sim dahmi saihlum, nauhak lai ah kan lek ṭheu ih saihlum ti ih, pawng tete tuah ih ti ih, a ngah ngah khan co, a ngah zat hi lam ti le hi lam huah co ti kan lek ṭheu a ti. Cutikah kan rualpi pakhat mi hmukmak deuh, mi bang lo a um ih ani kha, kan hnen le a teltu ih kan rualpi a si tikah kan pe ṭheu a ti, saihlum kha a lek le duh ve tikah kan pe ih kan pe ṭheu tikah a la ve a ti, a la ih tam tuk kan pek le a buai ringring, a lek thei nawn lo a ti. Tam tuk kan pek le a buai ti, pakua cekci lawng pek ngah a ti. Ziangahtile a siar thiammi kha pakhat, pahnih, pathum, pali, pakua tiang lawng a siar thiam a ti. 11 hrawng kan pek si le pakua, pariat, pakua, pahranak kha a siar thiam nawn lo ih, pariat, pakua, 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 a pakua thluh a cang a ti. Cun hu a siar thiam nawn lo tikah a buai ringring a ti. Curuangah kan zaangfah tuk ih lek le a duh fawn ih, cumi kan theih hnu cun pakua tiang lawng kan pek ringring a ti. Khami pakua a ngah cun a lungawi tuk, khat, hnih, thum, pakua a kim a ti, a lungawi zet ṭheu a ti. Cucu, himi thawn, himi Pathian zaangfahnak siar thawn hin ka ngah, ka kawp aw ringring. Pathian zaangfahnak, Pathian ih kan tlun ih in tuahmi pawl hi kan siar thiam lo sung cu pakua tiang lawng kan co ringring ding. Pakua tlun na siar thiam le 10, 11, 12 na siar thiam vivo le 20, 30 tiang kha Pathian zaangfahnak na hrangah a tlamtling a tawk zatzat kha na co vivo ding tinak a si. Curuangah tuni ah Pathian nih na tlun ih a tuahmi ziang hmuah tiang na siar thiam, pakua hnak ih tam na siar thiam maw? Hitawkah Paul cun abundant grace, hitawkah a tam zetmi zaangfahnak a siar thu hi tawk ah hin kan hmu ding. Curuangah hin thling in pekmi hi, thling pekmi sawn ah khan in focus loin Pathian ih a zaangfahnak kan tlun ih thluasuah in pekmi sawn ah focus thiamtu kha Pathian mi hman suahnak a si. Hallelujah. Cucu thuthup a si. Curuangah a rel vivo ih hitawkah ziangtin a rel ti a si le hitawkah hin netabik ah in cawngsal pei a phi cu palinak ah ka cah lonak cu, sorry, sorry, ka siar sual, ka cahnak cu cah lonak ah hin famkim ko tuah a si. Curuangah Khrih huham cu ka parah um ringring theinak dingah ka ṭonṭaihnak pawl ah hin lungawi zetin tluang ka khawng a si. Cu lawngah hin kanmah hin Pathian a cak ṭheu. Gideon kha mangsal uhsi, Gideon kha ral a do ding tikah minung 32,000 thawn a pok. Asinain Pathian in a tam tuk hriat ih a peih lo le a ṭhungṭhulnak a neitu pawl kirter hluah ti minung 20,000 hluan an kir, minung 10,000 lawng a tang. Cumi minung 10,000 tla a tam tuk lai ti, ti a inter ih ti hal zetin uico bang ih a liak te liak lawng minung 300 a hring. Khami ah Pathian in a nganmi cu keimah in hngilh ih anmah do ruangah anmah cahnak in Midian ral hi neh an ruat aw pang ding. Cumi cu ziangmi maw? Kan cak lo, a kan ṭawnṭai zia, zianghman kan si lo zia kan thei awk hnu lawngah hin Pathian power hi kanmah a cang ṭheu a si ti hi in zirh duhmi a si. Hitawk ah tla ka cak lo tinten ka cak a ti. Curuangah unau tuni ah na cak tuk maw? Na teima tuk pang maw? Khami kha Pathian nih in hmang thei lonak a si. Khami hmuahhmuah kha hlon thluh ih zianghman ka si lo. Voikhat Kawlram kan um lai ah mawtaw ka rak mawng ṭheu ih ka pa mawtaw thing kan hnuk ṭheu a si. Thing kan hnuk ih hramlak ah cu, hramlak ṭawl an ti cu, lamzin hi a ṭha lo zet ih lei phut tla tam zet ṭheu. Cun ruah rin lo pin Kalaymyo lam khi ruah sur a hmang ih bur ruah a sur cun lam a nal tuk ih feh a har zet ṭheu. Kan silip kan ti, ke liva kan pal ciamco khal ih a ke silip rero men a tlan thei nawn lo. Voikhat cu ruah a sur thut ih thing kan hnuk, thing ai kan vung lai, nga se nga mai lam ah ṭawlan ah kan tang thlang a si. A ngaihnak um lo, ka zung rero, a ke lawng kha vir rero, cerbek ah khan a feh in a feh thei nawn lo. A shock a pe lo, engine hmuah sa thluh, ti hmuah so thluh ko in ka tuah. Netabik cu vanṭhat ah vuipi rak ra ih vui khal rak tlung. E, zaangfah tein in tulsak aw ka ti, vuipu hnenah zaangfah ka ti. Aw, siseh law a ti. Ka dung ihsin vui kha, mahphiu a ti, mahphiu, mahphiu, ṭun, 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 ṭun a ti, an hna te kha, tiin a ti. Vui khan in tul cu maw, dung ihsin, ala, a zung a ṭul nawn lo, ka engine hman a thi thluh, cumi in hut la feh rero, keimah caknak kha si nawn lo, motor caknak kha si lo, vui khan an vul, vul, vul i ti, tul vivo i khi, a lengah kan luat, cerbek in kan luat a si. Ka sim duhmi cu cu vek cia a si. Kan thil ti theimi a mal tuk so khaw. Kan ṭuan theimi a mal tuk so khaw. Curuangah kan ṭuan theimi hmuahhmuah kha cawl thluh in vui in tul vekin Pathian kha kan nunnak hmuahhmuah, kan harsatnak hmuahhmuah kha tul tiar thlang uh si. Harsatnak in Pathian zaangfahnak siar thiam ih cumi sung ihsin luatnak duhum zet hi hitawkah in zirh a si ti hi tuni ah Thuthang ṭha kan sim theimi sisehla, tuni kan zirhmi cu zokhal in hling kan nei. Cumi hling cu Pathian in pek hrim ṭheumi a si. Ziangnak ah kan tluang khawng lonak dingah, ziangnak ah amah thawn kan nai awknak dingah, thla kan cam thiamnak dingah, ziang ruangah a zaangfahnak kan siar thiamnak dingah, ziangnak ah kan cak lo zia kan thei aw ih amah ah, amah kan rinsan thluh ih a cahnak kan ring theinak ah dingah a si ti hi tuni ah Thuthang ṭha kan sim awmi a si. Kan zate tlunah Bawipa in thluasuahnak peksak hram seh. Ka lungawi.